Мостай Кәрим. Аппаҡ ҡағыҙ һалдым мин алдыма. Аппаҡ ҡағыҙ. Ҡара ҡәләм алдым мин ҡулыма. Ашыҡмағыҙ. Бармаҡтарым аҡты сыбарларға ашыҡмағыҙ. Таңда тыуыр сабый яҙмышы бит аппаҡ ҡағыҙ. Аҡ ҡағыҙға күндәм ҡара ҡәләм яҙмай ниҙәр. Шуға күрә ҡағыҙ бөтәһенә түҙә тиҙәр. Аҡ ҡағыҙға һөйөнсөләр яҙа, яҙа сәләм. Үлем, яза хөкөмдәре яҙа ҡара ҡәләм. Ялбарыуҙар яҙа, йәнә яҙа ярлыҡауҙар. Шәфҡәтһеҙ үк түгел был донъяла ярлыҡау бар. Һуғыш йәки солох әмерҙәре яҙа ҡәләм. Күҙ төбәгән ҡара шул ҡәләмгә барлыҡ ғаләм. Һөйөклөм, мин бурап ҡарҙар яуған тарафтамын. Яҙып ебәр бары бер генә һүҙ: яратамын.